Абар мызк ҵуеит Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҿы ахәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада Аҟәа ақалақь ахадара аԥсшьара мшқәа еиҿнакаауеижьҭеи. Араҟа ахәыҷқәа ашьыжьы инаркны хәлаанӡа раамҭа рхыргоит. Иныҟәоит амшын ахь. Убри аан дара ирдыруазароуп аӡаҿы рхы шымҩаԥыргаша, ашәарҭара злацу ала. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аинспекциа аиҳабы Ҭенгиз Асабуа ахәыҷқәа ирзеиҭеиҳәеит амшын аҿы рхы мҩаԥыргар шакәу, аӡасашьа ззымдыруа рхала амшын иҭалар шыҟамло, насгьы зегь раасҭа ишәарҭоу аҭыԥқәа рҿы аҽыкәабара шзинам. Ахәыҷқәа ракәзар, зҿлымҳарыла алекциақәа ирзыӡырҩит. Ҭенгиз Асабуа иҳәеит, аԥхын аамҭазы ас еиԥш иҟоу алекциақәа шымҩаԥыргало, ишырҭаауа асасааирҭақәа рҿы аԥсшьаҩцәа ишырзеиҭарҳәо. Абарҭ амашәырқәа даара ирацәаны иҟалахьоу, арахь иаауа зыԥсы зшьо ауаа рҟынтәи иҟалоит. Убри аҟынтәи еиҭаҳҳәалоит, аӡы аҭалара иахьакәым, ишаҭахым аӡы ҭалара амшын аҟын, уахынла аҭалара шамуа, аӡиасқәа амшын аҿы иахьнеиуа аҭалара шыҟамло, аӡиас Риҵа аҟны аҭалара шыҟамло, убри зегьы рзеиҭаҳҳәалоит ашкол хәыҷқәа рҟын, аинститутқәа рҟын, убри аус мҩаԥаҳгалоит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа шымҩаԥысуаз азҿлымҳан иҳәеит, урҭ раамҭа бзианы ирхыргарц азы араҟа аус шыруаз ԥышәа ҳараку азыҟаҵаҩцәа. Сгәы иаанагоит, ара арҵаҩцәа даара ибзиоуп. Абри аҩнаҭа шәани шәаби шшәызныҟәоз еиԥш, абас ишәызныҟәалоит, бзиа шәырбоит зегьы. Ирҭахуп абра шәеибабарц иҵегьы, шәеибадырырц зегьы, шәеицыхәмарларц, аамҭа еицышәхыжәгаларц. Иахьазы ари алагер аҿы рыԥсы ршьоит 100-к инареиҳаны аҭыԥантәи ахәыҷқәа. Ара аԥсшьара зҭаху рхыԥхьаӡара рацәоуп сынтәа. Зныктәи адкылараан 120-ҩык ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит, 6 шықәса инаркны 13 шықәса рҟынӡа изхыҵуа. Актәи адкылара ҳалгеит, аҩбатәи адкылараҿы иҳадаҳкылаз 120-ҩык ахәыҷқәа иахьа абра ижәбоит. Ахԥатәи адкылара амза 16 рзын иалагоит. Адкыларак ҩымчыбжьа иҟоуп. Арахь иааиуа еиҳарак ахәыҷқәа ахшара рацәа змоу, нас зҭаацәа алшара змам, зхәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара рзеиҿкаара, насгьы аус зуа, зхәыҷқәа хьызго змам, абри ҳазхәыцны асиақәа шьақәҳаргылоит, ахәыҷқәа абра иҳадаҳкылоит. Ари алагер аҿы ахәыҷқәа қәнагала рыԥсшьара мшқәа рхыргарц азы аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Еиҿкаауп еиуеиԥшым акружокқәа. Ахәыҷқәа хатә гәаԥхарала урҭ ирҭаауеит, аӡәгьы ирыдицалом. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.